Good morning, moi ase Moamla. Enda sabo Hornbill TV Roundup News. Dimapur District te COVID laga situation sawole karne Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio May 25th te commercial hub laga important jaga alag alag te jaise COVID-19 laga cases bishi uthia nimite sorkar laga authorities khan pra district te jaldi COVID hospitals khan uthawole koshish kuri ase. Ahibi etu opor report ekta sabo. Darogajan Dimapur te Institute of Hotel Management ke 100 bisna thakia COVID hospital banai dibole sai luishe. Aro aiha kunba din te chulabo pari jabo. Chief Minister para IHM te COVID hospital inspect kuria homoi akha dikhaishe ki itu hospital para aiha din khan te alag hospital khan laga boj komti kuribo aro public khan ke bi madad dibo. Chief Minister para koishe itia priority tu virus ke rural areas khan te bishi nifilawole aro India la sorkar para aro bi vaccines khan phatawole hope kuri ase koishe. Kile mane itu hi rasta ase koishe. Tai para aro koishe nutun khan milai kena sorkar la hospitals khan below poverty line te thakia manu khan ke bishi bhag sabo. Dimapur te COVID-19 karne State Nodal Officer Kikheto Sema para janaishe, itu hospital tu 100% CCTV coverage aro intercom system thakia ite tak district laga khali COVID hospital ase. Tai koishe bisna khan ICU laga ase aro itu khan te thik thak oxygen cylinders aro concentrators khan dhali kena ase. Plants aro facilities khan te power supply laga mamla te CM para koishe citizens khan tai khan la electricity bills time te dibole lage aro ja sal bills khan nadia para state tu INR 260 crore loss hoishe koishe. Christian Institute of Health Sciences and Research te 176 bisna COVID patients khan nimite nutun COVID hospital te dhalia laga opor te CM para koishe, itu tu INR 30 crore cholaishe aro Disaster Management Authority para banai dishe. Nagaland sorkar para piche te ministry logote amount khan reimburse kuribole bi janaishe. CIHSR tu yakin kuribole paria aro bhal para jai thakia koi kena hospital tu tai khan laga affiliation karne expertise khan ase aro labh pai thakia sob Nagaland te hi cholabole koishe. Tai para aro bi janaishe ki CIHSR tu hi sobse bhal bisna aro ICU khan ase. State la head kun logote alag cabinet ministers aro advisors khan bi thakishe. Tai khan Chumukedima te police complex te bi jai kena 30 bisna thakia Nagaland Police Referral Hospital inaugurate kurishe. Itu hospital te satta ICU bisna bi ase. CM para itu eki jaga te nutun COVID hospital banai thakia bi saishe. Itu nutun hospital te 70 bisna thakibo aro 3 to 4 hafta lagibo pura hobole. Itia oxygen depot tu 1200 cylinders ase, 1000 LMV laga oxygen supply kuri kena. Itu homoi Nagaland sorkar para generator ekta aro transformer ekta dibole koi ase. The power distributions. So a big transformers are being put. They are not paying their light bills. Due bills, yes. Huge dues. And every year government loss. Last year we lost 260 crores for non-payment, for power theft. And so it's a huge area. We don't have resources. Online portal. So not many people are getting vaccinated due to that. So will there be another alternative to also with the ministry and the government of Nagaland? This we had discussed also in the VC, and particularly who cannot produce their cards also, Aadhaar or whatever, bank, this thing, particularly in the rural areas. It should be conducted with the help of the village council and the administration health workers, so that though they cannot produce that valid documents, they should still get the opportunity of getting vaccines. Minister of Agriculture and Allied Cooperation G Kaito Ai pra Tuesday te Zunheboto district laga under te thakia Satakha subdivision ke visit kurishe, town te COVID laga situation sawole nimite. Minister pra DTF laga high level meeting bi attend kuribole koi ase. Zunheboto te COVID-19 la situation bishi biya hoi ja ase, aro manu itu nimite muria la cases bi bishi report hoi ase. Minister Kaito Aye para manu khan ke itu pandemic time te larai kuribole sorkar logote mon milibole matia homoi, Tai khan ke symptoms olai dikhishe koile joldi test kuribi koishe. Aro positive hoile sobse osor COVID-19 hospital jabi koishe. Nohoile bi asymptomatic ase koile home isolate kuribi koishe. Minister para manu khan ke COVID niyom khan bi cholabi koi kena mangishe. Kotha koa homoi aya para vaccination la koi kena itu hi hatiyar ase koishe. Aro rumors khan te yakin nokuribi koishe. Tai para alag jaga khan vaccine pabole karne jhagara kuri ase. Kintu district te manu khan ulta nolobole koi ase. Manu khan ke uthi kena educate hobi koishe. Minister para janaishe manu Zunheboto district te COVID karne muri ja khan tu vaccine noloa khan ase koishe. 18 to 44 saal manu khan ke vaccinate kuria de koishe, itia vaccine komti hoi ase, kile mane bana tu aste hoi kena demand tu bishi hoi karne. Minister para primary health care center Satakha ke alag alag dawai, duita oxygen concentrators, masks, hand sanitizers nishina khan 4 lakhs laga dam thakia dishe. Tai para aro district headquarters jai kena ekta high level meeting bi lobole thakishe. State te COVID-19 case sobse pehla report hua ek saal hoishe. Last 24 hour te manu 276 logoti positive pa piche te, itia to total cases to 20,535 uthishe. Ek saal age te itu time te tinjon hi positive thakishe. Dimapur te 119 jon positive paishe, Kohima te 87, Mokokchung te 19, Phek te 17, Kiphire te 14, Tuensang te 9, Zunheboto te 7, Peren te 2, aro Wokha aro Mon te ekta ekta paishe. Etu homoi 161 positive patients bhal hoishe, tate 116 Dimapur pra ase, 23 Kohima pra, duita duita Kiphire, Longleng, Mon aro Tuensang pra 9, Mokokchung pra charta, Phek pra aro Zunheboto pra ekjon bhal hoishe. Ami khan ekta break lina, joldi wapas ahibo, sai thakibo Hornbill TV. Welcome back Hornbill TV te. In the next news, Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra CIHSR visit kurishe. Tai pra upcoming COVID hospital site laga map bi saishe, aro COVID bisna laga opor te kotha kurishe. Dr. CDV Angami para proposed COVID hospital site laga map to Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio aru members kunba ke dekhaishe. Rio para building construct kura time te saman khan quality bhal chulabo lage koishe. Itu ekla nohoi kene tai para dawai aru alag alag khan te bi hoile bi dam tu reasonable hoi kene public khan ke dibo lage koishe. Tai koishe ki CIHSR bishi bhal kam kuri ase aru tai khan laga reputation tu rakhi thakibo lage koishe. Hornbill TV para farmers khan itu pandemic te compensation kunba pass na nai inika hudia time te tai para koishe ki district task force itu matter te sai ase koishe. Tai para aru koishe insect kunba ahi kene crops khan bi attack kuri ase aru farmers khan pani giribole rukhi ase. Oxygen plant to itia karne civil hospital aru CIHSR te ase, government para Dimapur laga alag alag jaga khan te bi dibole plan kuri ase na nai inika hudia time te tai para koishe ki districts khan sob te bi bhag kuri kene ase koishe, itu karne oxygen plants khan itia karne aru add kuribole plan nai koishe. May 25th te Bharatiya Yuva Morcha, BJP Youth Wings, Nagaland aro Dimapur unit milai kena food packages aro face mask distribute kurishe Central Jail Dimapur te thakia inmates khan ke. Ahibi detail report sabo reporter Edona logo. BJYM Dimapur Division, along with the BJYM state under the leadership of Mr. Benjamin Yepthomi, itu corona pandemic aha pasute, aman para tak citizens of Dimapur te ki rasta te modot kuribo paribo, itu kuri kena ahi ase. Example, like, aman food package di ase, nohole COVID help desk bi khulise, nohole mask distribution kuri ase, nohole enaka related to corona medicine delivery ase, enaka manu para tak kuri kena ini citizen ki modot kuri ase. Ena kura toh sob citizen laga relief hi nohoi kena ama khan bi satisfaction ekta pai. Aro aji ama khan la team along with the state office bearers, ama khan Central Jail laga staff aro basi tate COVID patient khan ase, tahan logot food stuff khan distribute kuri dise. Aro kali porson te bi aro moikhan enaka citizen ke modot kuribo ready ase koi kena etu olop share kuri di ase. Ama khan under the leadership of our national president, Shri Tejasvi Surya ji, we have, the national BJYM have set up Doctors Helpline. To tate ama khan bishi manu COVID eneka asymptomatic patient khan, symptom nathaka khan, eneka laga bishi ase. Eneka la time te ama khan laga Doctors Helpline number 08068173286. Itu ama khan laga National BJYM laga BJYM Doctors Helpline number ase. Itu te call kurishe koile to from across India, kun kun doctor pra hoile bi itu call kuri kena tai laga bemar tu ki ase, ki kuribo lagibo, dawai ki ase, itu sob dekhai dibo. Aro itu laga hisab te hi nijor nijor laga state laga helpline ase, itu state helpline number bi tate through digital prescription te jai jabo. And in that way, like, itu ki bemar ase, ki ase, ki kuribo lagibo, next step itu lobo paribo. Ama khan laga state core team for COVID relief and assistance ama khan itu set up kuri loishe. Aro itu ekla nohoi kena ama khan state helpline bi ama khan itu establish kuri loishe aro launch kuri loishe. To ama khan laga state helpline number tu itu ase 9863061767 itu ase. To ama khan through helpline number te ama khan COVID aro COVID laga related te kunba isolate hoi kena home isolation te ase, call kurishe koile we, you know, like, ama khan medicine loi kena ponchai de. Aro kunba to supposing dry ration lagi ase, ama khan itu bi ponchai de. Aro whatever itu takhan essential commodity pra loi kena ki lagi ase, itu sob kuri di ase. Not only that, ama khan supposing hospital te oxygen olop komti hoi ase, enika hoishe koile ama khan koishe koile to through our state helpline ama khan itu oxygen khan bi deliver kuri de. District core team koi kena set up kuri loishe. So ama khan itia to sob district te core team ase, itu karne itu core team loi kena ama khan itu kam kuri jai ase. Aro itia to district core team itu loi kena state pra hi sai kena ki activity COVID laga ki kuribole ase, like from awareness campaign to distribution of mask to helping the COVID, I mean, like, ki ki lagate lagise koile bi itu sob kuri kena jai ase. So ama khan itia to full swing COVID laga kam kuri kena jai ase koi kena itu janai di ase. To moikhan itia itu president aro state units laga president aro itu secretary logote hunia nisna, tahan itu pandemic thaka homoyot youth wings pura district level alag alag te thaki kena itu tahan modot di ase public khan ke, despite the party colors itu khan nacholai na sob lagia manu khan ke tahan modot di kena itia tak jai ase. Aro tahan koa nisna aha din phale para bi tahan aro modot dibo. To moikhan sob milai na itu coronavirus pandemic tu moikhan fight kuribo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Dikdari time te innovative solution lage aro DEF Tuensang pra alag time te nishina etu bar bi ekta notun people's friendly solution anishe. Manu khan laga problems khan janibole karne tai khan feedback or complaint aro suggestion box thali kena ase. Pandemic time te manu khan kunba kunba laga osor ahibole advisable noha para manu khan police khan ke tai khan la dikdari kobole napari kena ase. Itu problem ke solve kuribole nimite DEF Tuensang para district town laga main jaga kunba te feedback boxes dhali kena ase. Itu boxes khan tu welcome gate laga osor te, clock tower te, bazar point te, high school junction aro Saint John junction te dikhi pabo. Itu inaugurate kuria time te SP Tuensang Shri Amit Nigam IPS para koishe manu khan kun hoile bi itu boxes khan te tai khan police khan ke ki kobole mon jai itu khan likhi kena dhalibole paribo koishe. Aro SP office para hodai directly sabo koishe. Tai para likhi kena dia opor joldi action khan bi lobole koishe. Inaugural program te SDPO Tuensang, Crime Branch Tuensang aro nutun revamp kuria QRT team khan bi thakishe. India laga nutun COVID cases report hua bishi diri piche te 2 lakh laga niche ahishe, ja 24 hours te. Etu homoi te manu 3511 morishe aro 3,26,850 manu discharge hoishe. April 14 para 2 lakh opor cases hodai record kuri thakia India te COVID-19 la cases tu latest report te nutun cases 1.96 lakh te ahi dikhi paishe. Etu logote black fungus la cases 9000 nishina hoa para doctors khan ke aro bi dikdari di ase. Etu khali nohoi, black fungus logote white aro yellow fungus la cases khan bi report hoa khobor pai ase. Etu mamla te AIIMS la chief Randeep Guleria para Monday te koishe fungal infection khan la color koi kena confusion nabanabi. Alag khobor ekta te sorkar para patients khan ke free COVID kit dia te yoga guru Ramdev la Patanjali para bana Coronil, kuntu ekta controversial Ayurvedic dawai ase, itu bi dibo koishe. States bishi para domestic vaccine komti hua karne manu khan ke vaccinate kuribole digdari pai thakia homoi US la vaccine bana Pfizer aro Moderna para Delhi aro Punjab ke dibole mana kuri dishe koi kena ki tai khan khali center logote hi deal banabo. Aro AIIMS chief para manu khan kun COVID para bhal hoishe itu khan logote bi post COVID symptoms dikhai aro treatment bi lage koishe. Menare kata ekta break lina juli wapas awo, sai thaki Hornbill TV. Welcome back Hornbill TV de. The next news. Manu bishi COVID-19 laga infection pra larai kuria time de aro alag alag infections thuri ase. Sob desh de white aro black fungus cases detect kura piche de aro wi yellow fungus kuntu duita infection pra wi biya wala ase. Etu infection Uttar Pradesh de thurishe. Ekjon patient logo de ase. COVID-19 pandemic jai thakia time te kishim kishim infection bishi olai ase. Sob desh te black aro white fungus la case report kura piche te etia ekjon manu kun Uttar Pradesh Ghaziabad para ase, tai logo yellow fungus la case detect kurishe. ENT la specialist Dr. BP Tyagi para koishe itu patient logo te white aro yellow fungus dhurishe. Tai para koishe yellow fungus tu reptiles ke affect kure aro itu hi first time ase manu logo te itu infection dhuria tu. Tai para koishe ki white fungus tu lungs ke target kure aro black fungus tu brain ke target kure. Hoilebi yellow fungus tu duita organs ke bi target kure koishe. Patient la chokra para koishe ki jua 2 moina itu patients COVID-19 karne treatment jai thakishe aro bhal bi hoi ase koishe. Hoilebi olop din age te tai la dusra chehera tu phulia shuru hoishe aro suku bi khulibole naparia hoishe koi kena report kurishe. Dr. Tyagi para koishe ki test para reveal kura tu itu patient logo te black, white aro yellow fungus thakishe. Yellow fungus ki ase, itu la symptoms khan ki ase, ki para olai aro infection opor ki janibole lage itia sabo. Yellow fungus infection tu manu laga bitor para olai aro itu infection tu black aro white para bi biya wala ase koi kena report paishe. Jiti gao te itu infection detect kurishe koile phat treatment kuribole lage. Itu laga symptoms khan ase: digestion te dukh pabo, gao biya hobo, bhat khabole mon nathakibo, weight bi lose hobo, suku bikhabo aro pus leakage hobo. Yellow fungus infection tu bad hygienic para hi olai. Aro ajikali COVID-19 karne bishi unsanitary environment karne fungus tu olai ase. Steroid, antibacterial laga dawai nohoile bi poor oxygen cholai para infection olai ase koina report kurishe. Doctors aro specialist khan para recommend kurishe ki kon khan laga immunity weak ase, tai khan alert thakibole lage. Aro phat doctors khan logote jabo lage symptoms thaki ase koile. Etu infection para kinaka prevent kuribo, etu sabo. Mask mandates khan thik para follow kuribole lage. Nijor ke sapa rakhibole lage. Thanda bhat nohoile bi diri rakhia laga cheez khan nakhabole lage. Aro surroundings khan sapa rakhibole lage. Doctors para aro add kurishe fungus surroundings aro humidity para hi grow kuriye kuishe. May 16th din de Hisar de COVID hospital ekta inaugurate kuriye dia piche de farmers khan police logote mara mari hua karne tai khan laga khilaf cases register kuriya khan ke district administration para hatai dibole mani lushe. District administration para farmers khan laga khilaf cases thakia khan hatai dibole faisla luishe. Tai khan farmers union khan logote meeting lua piche de farmer leaders khan para kuishe meeting de tai khan la demands alag khan bi manishe. Monday de farmers bishi Haryana, Punjab, Rajasthan aro alag jaga para Hisar punchishe. May 16 laga jhagara karne farmers bishi laga opor criminal case registered kuria du khilaf kuribole. District administration para koishe farmers khan para tai khan laga protest khotom kuribole janai dibo koishe. Etu khota koa piche de meeting de Deputy Commissioner, District Police Chief aro alag senior officials khan thakishe koishe. Aro farmers khan la side te farmer leaders Joginder Singh Ugrahan, Balbir Singh Rajewal, Rakesh Tikait aro Gurnam Singh Chaduni bi thakishe koishe. BKU Haryana President Chaduni para koishe administration para farmers khan laga khilaf cases sob hatai dibole karne legal formalities khan kuribole ek moina mangishe. Tai khan para farmer ekjun kun giri kena murishe, tai laga family members ekjun ke bi kam dibole koishe. Administration para farmers khan laga gari khan bi repair kuri dibo koishe aro tai khan ke ahia time te protest kurile bi shanti para law la hisab para hi kuribi koi kena mangishe. Etu thakishe roundup news, sai thakibi Hornbill TV.